I awo, Cadochi Kock ku deporte. E derby di futbòl di Tel Aviv entre Hapoel i Maccabi awe durante e halftime a keda suspendí. Kermen wega a para pa motibu ku fanátiko a subi tereno i kumsa bringa ku hungador. Hungador ku a defendé su mes a haña karchi kòrá di e rèfri i despues di basta rato e hungador a baha vèlt. Pero mas fanátikonan a disidí subi vèlt, esei a pone ku wega no por a sigui. I Asia Olimpiada 2014 a habri ku defilé den Sentro Deportivo Betico Croes. Dilanti di un públiko aseptabel Asia Olimpiada 2014 a ranka sali ku desfile di vários federashon deportivo i algun a duna un bunita prestashon. Presidente di ASI tabata promer ku a dirigí palabra na esnan presente. E aña aki trobe nos ta bai tin aproximadamente diesocho diferente federacion cu lo tuma parti cu nan torneo y e torneo aki mas tanto ta na clausura di e aña asina nan ta manera evalua con nan ta bai cuminsa e siguiente periodo. Loke mi ke trese aserka ta ku hopi di nos dirigentenan mester kuminsá reflekshoná i kuminsá pensa ku nos ta traha pa deporte, nos ta traha pa nos komunidat, nos ta traha pa nos hubentut, nos ta traha pa nan futuro. Nos tin ku hasi un esfuerso no solamente komo dirigente, pero tambe nos tin ku konta ku e apoyo di e mayornan i en espesial di e Medionan di komunikashon. Medionan di komunikashon ta esunnan ku ta duna nos e apoyo nesesario. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra konstantemente bo ta asistí na diferente deporte den stadionnan òf bo ta haña bo riba vèlt i bo ta ripará ku e públiko òf e mayornan no ta bin asistí n'e weganan òf kompañá nan yunan òf nan amigonan riba tereno. I esaki ta algo ku a bin ta sosodiendo aña trai aña. Mi ta kere yega un momento ku nos tin ku kusa mira bon den esaki, pasobra nos ta hañando hopi problema ku nos hubentut i esaki a konsekuensia di esaki nos ta mira mas di 4000 mucha ku problema sosial. I un de medionan ku nos por bisa ku por yuda pa kubri esaki ta, òf mihó pensá pa rektifiká esaki ta si nos por usa deporte. Usa deporte komo un medio pa transferí e muchanan aki bèk den komunidat. Un dama hungador di vòlibòl ta tin honor di sende antorcha pa duna inisio na e Asia Olimpiada 2014. I asina tambe nos ta deklará e Olimpiada ofisialmente habrí. Éksito! Loke ku hasi falta despues di apertura no ta tin ningun evento. Públiko a gosta di defilé pero tokó a kaba tur hende bai kas. I tin vários aña ta asina kaba. No manera den pasado ora bo ta habri e Asia Olimpiada tin un evento deportivo, por ta basketbòl, por ta futbòl, por ta anything. Pero mester tin algo pasobra e públiko ta bin mira algo. Pero mi a haya un informashon awe ku ayer a kaba Asia tene un reunion ku pa otro aña lo tin un evento deportivo, por ta basketbòl, vòlibòl, anything. Ku e públiko ku ta bin mira e apertura lo por gosta di un evento di deporte tambe di biaha.